Hello, sopite ho, masapen in Kuki Mix Movies Explainer in kahin lemsoh kei uve. Chuteng le hiche channel eina visit pi ho jouse, eina ngaipi ho jouse nabonchau chungin avelin kipa thu kahin sei kit in ahi. Hiche channel a hi nahung lutna masapen hile, lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh dingin kahin temin ahi. Tuni nikho a movie explain hin bol diu chu ahile, comment a hin seiyu, Hacksaw Ridge 2016 kiti chu ihin bol diu ahitai. Hiche movie hi Desmond Thomas Doss kitipa hinkho thusim, thusim tahtah ana tho u ahin, 2016 kum a chu ana kirelease ahitai. Desmond Thomas kitipa hi 7 February 1919 kum in ana pengin ahi. Movie explain chu ana pan tau hite. Movie hung kipat pat na hin, pasal chapang ni hi leitol a akidel lhon hi hung kimu masapen in ahi. Khatpa hi explain hin bol diu pa Desmond chu ahitai. Hitia amani jong akidel khoh laitah un ahin, khatpa hin asopipa hi chelhang a hin adeh pang hi ana jep keh peh tan ahi. Hichea asopipa deh pang jep keh pa hi amin Desmond akitin, tuni nikho a thusim explain hin bol diu pa hi ahitai. Hiche jou hin anu le apa in jong achapa hon khatpa chu gangchel in insung a hin ahung puilut lhon pai jengin, Desmond jong insung hung lutlut na hin, a inbang uva Pathen thu kitah chu ahin simdoh tan. Tuni nikho a pat na kei hi mi toh kina taponge, chuteng le mi jong katha lou ding, Pathen deilam a hinkho kaman ding ahi tin ana kitep tan ahi. Hitihin phat hung che in kum phabep jou chu hung kimu tan. Desmond hi hapta khat a nikhat khat hi houin sutheng in ana che jin, chuteng le hapta khat sunga nigup niseh, Saturday niseh le hin houin a taona agaman ji ahi. Hiche nikho hin jong Desmond hi houin sunga aum pet hi ahung kimun. Phat chomkhat jouva hin houin pam lang hin polah chun gari khat hung lhu danin ahung ging tan. Hiche jeh chun Desmond in jong agah vet le gari a mi kisukha chu ahin mu phat in ama jong alhaidoh loi jengin, ambulance angahdoh jou lou diu jeh a chun ama chamtah chun gari khat a hin ana pun, hospital lang a hin ana puipai jeng tan ahi. Hiche nikho hin Desmond in jong hospital a chun nungah melhoi tah khat hi ana mu tan. Hiche nu hi amin Dorothy akitin ahi. Aman jong hiche nungah melhoi tah nu koma chun phat sot tah ngah louvin alungsetna thimthu chu ana lel jeng ngal tan. Dorothy hi toh Desmond hi dating ho hin ana che ji lhonin, nilhah khat jong hi Desmond in Dorothy koma chun, kei jong damdoi langa hin kalung alut e, mi hinkho huhdoh ding hi kalunglutna ahi, ana tin ahi. Hitin phat chomkhat jouva hin Japan te hin America te chunga hin gal ahin bol tauvin, hiche jeh chun America te hin pasal galsat ding ahin ha ngaichat lheh tauvin ahi. Hiche jeh chun Desmond in jong ahinkho chu gam le nam angailutna jalin ana pedoh tan. Hiche thu hi anu le apa in ahin hetdoh phat in apa hi alung ana na lheh in ahi. Ajeh chu apa hi First World War laiya jong galsatna ana pang ahitan. Tua ken chapa ni seh seh bou kanei jin, kachate ni hitia genthei tah a agathi lhon ding chu kanompoi, ana tin ahi. Hinlah hiche nikho hin Desmond in, hepa, keima galmite that a chegu kahipon, kaloi kagol ho huhdoh ding ngaicha ho huhdoh dinga chegu kahi jo bouve, ana tin ahi. Hitihin phat chu hung che che in Desmond jong hi training a che ding chu ahung hitan. Adongmanu Dorothy koma chun, training kahin chai a kahung kile le le galsatna kakon masanga ikichen ding ahitai, ana tin ahi. Dorothy jong hiti ding chu ana nom tan. Desmond jong chu training a dinga chun ana che tan ahi. Hitihin Desmond te hon jong training chu ahin bol pan tauvin, nikhat hi a sergeant pauvin jong Desmond loi ho koma chun, Desmond hi phaten dim phauvin, atilou le huijin alhoh ding ahi, ana tin ahi. Ajeh chu Desmond hi mi banga mi tahsa hoi ahilou jeh a ana sunlel ahi. Hinlah mi gelkhel lampeh a chun Desmond hin aloi agol ho sangin training chu hatjo le hoijon ahin chai jouvin, achaina ahin rifle training hi ahung hitan ahi. Rifle training ahin a sergeant pau hin Desmond chu rifle tham ding dan nakihil diu ahitai atiuvin, apeh got le Desmond chun keiman rifle ho hi katham lou ding ahi, meithal hi katham le ka Bible u toh kitoh lou ding ahi tin ana dachah kheh in ahi. Hiche jeh chun sergeant pa jong chu ana lunghangin, nang hi inlanga kile thei nahitai, ana tipeh in ahi. Hinlah Desmond hin phatseh hin a Bible chu ana sim jin ahi. Hiche Bible hi training ache masanga Dorothy in ana peh ahitai. Nikhat jong hi a sergeant pau le captain pau hin Desmond hi haisah ding ti lunggel chu ana nei lhonin, hinlah athemmona imacha amudoh lou jeh uva chun, sepai sunga pat a chun anodoh thei pouvin ahi. Jan khat hi Desmond in meithal atham ji lou jeh a chun, alupnauva chun havoh in ana vo tauvin, ajing jingkah hi ahung hi phat na hin, Sergeant pa le Captain pa hi ahung lhonin, Desmond lupna chu aga vet lhon le thisan ana pal dehduh jengin ahi. Hiche phat na chun Sergeant pa le Captain pa chun Desmond koma chun, kon navoh ham neiseipeh lhonin, ahin ti lhon tan. Hinlah Desmond in vang, ken itia nangni koma min eivoh e kati kha em? Kei le kei kakisuh kha ahibouve, ana tin ahi. Ama hin avoh ho chu ahai ahipon. Hinlah ama hung kigotna chu aloi agol ho huhdoh dinga hung kigo ahi jeh a, aloi ho thina ding, ahilouleh aloi ho thuhna ding kiti hi aseidoh lou ahi. Hitihin amahon jong training chu ahin chai tauvin, nikhat hi training achai tah jeh uva, chuti chomkhat hi kilha ding ahitah jeh uva chun, office a hin ahung tauvin, chuti ding chu phalna ahung kilah tauvin ahi. Achaina pen hin Desmond jong ahung hitan. Hinlah lamkai ho chu Desmond hi chuti peh lou dingin ahung kihou tauvin ahi. Ajeh chu Desmond hin training achai nikho ni jenga jong meithal ana tham lou jeh a chuti peh lou ding ana got u ahi. Alamkai hovin jong athemmona ding amudoh jou lou jeh uva chun, ama hi court martial bol ding ahi atiuvin, mun khat a hin ana hentup chet tauvin ahi. Dorothy hi houin sunga mou vona akivona, aji ding pa anga chu ahung kimu tan ahi. Hiche nikho a hi Dorothy le Desmond hi kicheng dinga ana kihoutoh masa lhon ahitai. Hitihin Desmond jong hiche nikho a hin Dorothy kom lang chu ahung lhung jou tapon. Hiche phat chun Dorothy in jong Desmond chu ahung holdoh tan ahi. Amani jong akimutoto lhon a chun akikolto jeng lhonin, Dorothy in jong Desmond koma chun, meithal chu khatvei seh seh hijongle gah dom le chun, chuti napeh diu hita chule em? Kap jong nakap angaipoi, ana tin ahi. Ahin hiche ni jeng a hin jong Desmond chu ana nompon. Meithal chu atham a katham got lou ahi jenge. Ajeh chu i Bible u toh akitoh poi, ana ti nalajin ahi. Hiche jou hin Dorothy in jong Desmond nu le pa chu phone ana bolin, thil umchan ho jouse chu abonchan ana seipeh tan ahi. Hiche thu ajah jah hin Desmond pa jong hi First World War laiya a uniform chu ahin kivonin, achapa umna lang chu ahin jon pai jeng tan ahi. Amaho office ahung lhun lhun a hin numei khat hi ana umin, Brigadier pa toh kimuto ding atile, meeting khoh tah anei je, kimutopi thei pon ate, ana tin ahi. Hiche phat na chun Desmond pa chun First World War laiya gal kana kap khom lhon ahin, hiche pet na chu ama keima dinga ka captain pa ahi, seipeh in atile, hiche thu chu aga seipeh phat uvin, Brigadier pa chu ahung kihejin, Desmond pa chu ahin mu tan ahi. Desmond pa jong asap pa koma chun ache in, achapa hinkho thusim ho chu aseipeh in, lekha khat hi ana jihsah tan ahi. Alangkhat a Desmond jong hiche nikho a hi meithal atham lou jeh a court martial bol a sepai sunga pat a nodoh ding ana ti tauvin ahi. Hitia thulhuhna aga nei got pet laitah uva hin, Desmond pa jong hi court na chun ahung vahlut pai jeng tan, Brigadier pa koma pat a lekha ahin lah chu aga vetsah tan ahi. Hichea chun lamkai len a pat a lekha hung chu aga vet le, Desmond hi gal a kon thei ahi, ama hi damdoi lang pu ding ahi ti chu thupeh ahin nei tauvin. Hiche jeh chun Desmond hi sepai a pat in ana nodoh tapouvin, chuti jong ana pe tauvin. Chuteng le alungset angailut Dorothy hi toh hinkho lhung keija thi kahseh a dingin kichenna chu ana nei lhon tan ahi. Hiche jou hin gal a dinga chun Desmond te ho jong hi ahung kon tauvin. Hichea hin Desmond in melse tah a thilong gari a hung kipo ho chu ahin mu tan ahi. Amaho jong galmun chu aga lhung tauvin, Hacksaw Ridge kiti chu hiche lai mun hi ahitan ahi. Hiche jeh a hi Hacksaw Ridge ti hi film min ahin putsah u ahi. Hiche lai hi genthei tah in ahung kal tauvin, akal doh doh uva hin amaho jong akicha thei lheh jeng uvin. Ajeh chu meichang hoilanga pat a hung lenga, agalmi teuvin hoilanga pat a ahin kap diu ham ti chu koiman ana het lou u ahi. Hiche nikho a pat a hin Desmond jong hi aloi agol ho, meichang a kitongkha ho le bomb a kitongkha ho, genthei tah a thi le hin kikah a um ho huhdoh chu ahung kipan tan. Hiti hin aman jong hiche lai akal doh nauva chun aga thah lha jin ahi. Ajeh chu anoi lang hi alhun teng leh anoi langa hi phatecha kijen thei uva, chuteng le anoi langa pat a hi amaho headquarter lang chu alhut thei jiu ahi. Hiti hin Desmond in jong aloi agol ho mi tampi hi hiche galmun a pat a hin ahinkho chu ana huhdoh peh in ahi. Amahon jong gal chu ahin hallel behseh phat nauva chun, aloi agol ahing nalai jouse hi ana le jam soh kei tauvin, achung lang hin Desmond changseh hi ana um tan ahi. Desmond in jong thi ding chu kicha louvin, ajat le nam, agam le gol ngailutna jal a chun, aloi agol ho, genthei tah a meichang in atoh kha ho, bomb in asuh kha ho, thi ding kon ho chu agahol lele in, hitichun achangseh in alhai lele jengin ahi. Aloi agol akitong kha ho sese chu, achat theilou ho jouse chu, khat khat na hin ahin pujin, hitichun hiche lai akaldoh nauva pat na chun genthei tah hin achangseh in ahung khailha jin ahi. Hiti hin aman jong thi ding kicha louvin, jan khovah akei a chun aloi agol ho, akisukha ho sese chu ana boipi in, jingkho chu ahung vah tan ahi. A captain pau jong hi akisukha ho ve a chu agache le, mi tampi hi aloi agol ho chu kijen dingin abang akeng bei ahilouleh, hitia nasatah a kisukha chu ana dimset uvin, hiche phat na chun hiche captain pa chun, sepai ho jouse hung gam ta a, nangho kon nahin huhdoh u ham ati le, Desmond in achangseh a, jan khovah keija keiho hinkho eihuhdoh pi u hi, ahin ti tauvin ahi. Hiche phat chun captain pa jong ahung kisih lheh in, abul a pat na amilou dinga ana kigel pen pa, tuin aloi agol ho jouse hinkho huhdoh in apang tai, ana tin ahi. Hiche jou hin Desmond koma chun a captain pau jong ahungin, phat masa a ahousetna ho le abolkhel ho jouse chu ngaidam ana thumin ahi. Hiche nikho jenga hin jong Desmond in a Bible chu ana sim nalai jin ahi. Hiti hin Desmond in phat ong anei chasun in Bible bou hi ana sim jin ahi. Ajing hi ni gup lhin ni chu ahung hitan, a captain pauvin Desmond koma chun, jingkho hung lhung le ni gup hi ding ahin, gal kon lou thei la ahipouvin, ahin jingkho nang Pathen koma natao nikho ahin, hijongle loi le gol chengin nang nahung louva ahile, koima che lou dingin aum tauve, ana ti tan ahi. Hiche jeh chun ajing nikho ahin, a captain pau chun Desmond koma chun, Bible jong simin lang, Pathen komin taovin, natao jou tengle bou gal a ikon diu ahi, ana ti tan ahi. Hiti ahin sepai ho jouse chun Desmond Bible sim le Pathen koma atao chu ana ngah tauvin, Desmond jong Pathen koma ahung tao jouva hin, hiche gal a hin ahung kon kit tauvin ahi. Hiche nikho ahin jong Desmond in akisukha ho khat khat na hin akal nauva chun ahin khailha jin, ama jong akhut ho chu amithi vun jouse ana koh gam tan ahi. Desmond in jong Pathen komin, Pakai, lungset tah in kaloi kagol ho khat beh kahuhdoh kit na thei tha neipen, ana ti jin. Hitichun Pathen komin ana tao jin ahi. Hiti hin Desmond jong akhut chu lah thei ahi talou jeh a chun, chunglanga pat na chun ama changchang ahung kum thei tapon, hiche jeh chun aloi agol hon hiche nikho hin Desmond hi loupi tah in achangseh a chun alupna pumin anoi langin ahin khailha tauvin ahi. Hiche jou hin tuni nikho a athusim explain hin bolpau Desmond hi ahung kimun, aman jong gal laitah a mi tampi hinkho ana huhdoh jeh a chun, sepai lah a lamkai lenpen pau hin ama khut tah in kipaman jong ana pen ahi. Hiti hin Desmond in jong Dorothy hi ahinkho beikah aseh in ana kichenpi in, Desmond hi 23 March 2006 kum in ajat le nam angailut lheh vangin ahinkho ana beitan ahi. Hiche ahin movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Aban hiche channel a ikimuto kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.